P'esei nos a apelá di biaha, nos a kai apelá, dus e kaso no a no a no a kaba ainda. Dus nos ta bai sigui ku ku e bataya, e guera no a kaba ainda, Maritza. Kon e ta yega na e desishon ku klientenan lo akta robes? E ta bai puru riba e vi e e proses verbal di Landsrecherche pa loke ta e momento ku e prome tiro tuma lugá. Nos a trese rapòrtnan aden pa mustra loke Landsrecherche a traha no ta kuadra. Awor e a sigui Landsrecherche su rapòrt. Awor mi ta bai ta hopi sinsero ku bo, Maritza. Ami no sa ki, mi ta sigur ku yu hende di Landsrecherche ta un eksperto den video ku audio. Pa ta hopi, ku hopi rèspèt, mi no sa ki estudionan a kaba, pero no un estudio universitario, sigur. Awor, nos a trese un rapòrt di un hende eksperto, ta trobe, mi no ta bai hinka man den kandela, pero un hende ku ta eksperto den riba e ramo esei so e ta hasi. Dus nos un un persona ku ta trata na landsrecherche i komo un bijbaantje e ta bai wak den video kiko a pasa, un eksperto. Awor ku landsrecherche no tin hende spesialisá den. No, al menos ku tin un hende. Nos lo nos lo ke skucha esei paso paso tur e hendenan ku ta firma den e dossier ta ku number. Pero ya, pero nan ku tempu bo ta haña sa, ah esei ta tal tal, dor ku nos ta bai hopi nan. Pero no ta un eksperto Maritza. Awoki nos a trese un rapòrt ku ta mustra lo kontrario, pero hues, esei ta su derecho, a sigui e rapòrt di Landsrecherche. Awor nos den apelashon ta bai mustra ku esei no ta korekto. No ta kibra. Pasobra Maritza awor kua polis ta bai aktua riba kaya ku e sentensia aki? E ta hasi difisil pa. E ta bai hasi difisil. Ami no lo ke ta polis na momento aki. Pasobra aktuando dentro di tur regla i lei, aktuando manera ku bo a wòrdu siñá pa wòrdu aktuá den e situashon ei ku un abo na e momento ei ta wak un outo bin riba bo, bo bo ta wak un outo bai riba bo kolega, ta bida òf morto. Awor ku yu hende por bai aktua mas komo polis? Pa nos e ta inkomprendibel kon hues por a djis djis tuma e e otro rapòrt sin Sin duna un splikashon. Sin duna mas splikashon, gewoon bisa ku e e ta usa e rapòrt. Awor naturalmente hues hues mag di hasi esei, ta su prerogativo pa hasi esei, pero esei tambe ta ta motibu ku pa nos a ta hopi duidelijk ku nos por a tuma e desishon di biaha ku esaki no ta aseptabel i ku ta apelá di biaha i ku nos ta bai nos ta juist bai bin kuestioná ekspertisio paso e esensia ta e promé tiro ei. Hues a woki den su sentencia a sali for di e punto di bista cu ta ora cu e auto ta reverse, di cual ta haaks riba e opinion cu nos tin, cu un otro experto ta bisa lo contrario. Anto pa nos esey ta e esencia di tur e cos pa bo por compronde ful e situacion bou di cual tur cos a surgi. Anto p'esey e decision ta ta facil pa tuma. Manera cu bo a bisa ya clientenan ta sintiele y ta kibra. Nan no a verwacht esaki y e ta un mas motibo pa pa sigui cu e bataya. No, esey no ta sin mas e Y den sentencia no ta pone esey tampoco? No. De corte no a pidi of fiscal no a exigi pa nan a wordo ontzet uit nan ambt. Ma si mi no ta era hues a mencione, pero na final di dia esey no ta un decision di dje asi. Pero mi ta kere wak, e no ta prudente tampoco pa. Foral awor ku nos a apelá ku nos sa ku e bataya no a kaba ainda, un otro desishon por sigui ainda ku ku ya ta keda na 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 e werkgever pa disidí si ta kita nan awor ki kaba si òf no. Hues tambe bisa ku klientenan a sali for di outo ta no ku ku arma herstrek. No ta asina. Ta asina nos a werk uit kompleto. Ami tampoko no ta un eksperto Maritza pero mi a bai wak. Frame pa frame. Anto bo ta wak bon kla ku nan no a sali met gestrekte arm, ku arma den man. Anto nan no kono ku nos ta bai pone mas, nos a werk uit. Apesar mi ta papiando ku Demi, di kiko mas nos por hasi, nos por hasi nada mas. Nos a pone énfasis riba tur e puntonan. Awor e hues aki no a bai, manera Demi sa, su ta su derecho di no bai mei ku nos, pero ta nos kliente su derecho tambe pa bai apelá. Pa haña nan rason na hòf. Kaminda nos ta bai pone mas énfasis riba e parti ei. Ku bo por wak bon kla ku nan no ta sali for outo ku arma den man. Ta despues ku e outo kuminsá move, te e ora nan ta saka arma i trek. E parte ta hopi decisivo. Si, paso esei hues a haña hopi importante. Anto p'esei esei el a leg uit tambe den su sentensia ku esei ta esensial pa.